Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré tehédilor sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla buliyóre. Añára en hodún family ókkolor dol óir, zetará ehón be Bangladecor mazé aiyóre foóñsai giyé, zetarár uore giyé de háliya Mondu townor 5 tarík August 2024 or modde military Mog bagire hand over gorí military dai goi, Mog bagir torfóttu Mondu townor uore drone ókkol, rocket ókkol, bom ókkol mari ze, e cót cót Rohingya ókkolore mari félaiye, ze uggwar goba, ze uggwar fuaye ehón zomaza nomaz fora félaiye, ze uggwar fuaye mori giyé goi, ze uggwar family relative ókkol ei rocket or gamore injury óiye, ze uggwar muk zimani loiyum, tará Arkanor zobinottún hondilla hijrot gorí aiccé de. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ji, wa alaikum salam. Bodda, añár nam Saiful Arkani, añí Rohingyar reporter. Añí onor ze hotágun hoiyum beggín record gorim, ar tamam duniyare deháiyum. Lekin onottú yíanor hono ezazot asé né duniyare deháibolla? Asé. Ji, oke, cúkuriya. Bodda, onor nam ki nam? Muhammad Hussain. Onor nam Muhammad Hussain. Oke, onor umor hoddúr óibo? 46 bosór. Accá, onor bafor nam ki nam? Nur Hussain. Nur Hussain, oke. One Bormattú Bangladecor mazé hoñtté aiccó? Añára háliya dinor 12taye góror mazé bát tat hái boiccí de. Ji. Boi baade ekkána gorí boiccí, boi baade 5 minit baade añár góror fúain maátte Mog bagi mariyóre kuwar fúain beggún ati niyé loi giyé, uggwá gáli, uggwá gáli. Tarfore híin loi añára hospital giyé. Ji. Hospital ot hoóde Bangladec loi zagói, Alhamdulillah. Bangladec or hoóde fara aiccí, dur dur dur. Engotte engotte 5ta añára 10 10 fara lami giyé. Lami giyé baade añárare abar unti manúic añára aiyóre aró manúic beci beci manúic aiccí, saçe mara aiccí ar. Ar ere ze dum dum marer manúic ehón beggún mori giyé, ze ere tin kuri fañsalic zon mori giyé. Abar hottún baad marer 145 zon mori giyé, añára e doijjar fúain mazé aiyí giyé. Aiyóre Bangladecot foóñsi giyé. Ódi raitor 9taye Bangladec aiyí. Abar fua loire ere hospital ot giyé ailla. Mani guru sundor to loi gótona mikká óire añára fua ar ki cesta gorí no fari, fua mara giyé. Accá, oke. Onor foribar mazé manúic hozon accíl? Añárattú sózon, sózon mori giyé, gura. Hottú mori giyé? Gura hále dinor raitor 11taye mori giyé. Accá, zomaza nomaz hottú fora giyé? Zomaza nomaz 10taye. Accá, oke, 10taye fora giyé. Oke, onor góror mazé hattú guli mare, motor ókkol foijjé? Uggwá óilde Muhammad Kasem, uggwá óilde Roziya. Asma Bibi. Accá, Asma Bibi. Accá, oke. Onor fúañti ekku mane hozon foijjonto Bangladecor mazé dhokaisi boinno? Aró fúañti aró endilla teng, furi teng siri giyé de asé. Ere furi ere furi ere endilla manúic dui zon, añára gula ar fañs zon. Endilla no ókkol no añára aiccí de, añára tuli de. Ki fañs family naki fañs zon? Tin family mazé fañs zon duk faiyé. Accá, tin family fañs zon duk faiyé. Beggín mili onor buçor mazé hozon accíla manúic? Ek buçor mazé añára kula hal miliyóre 13 zon así. No, no, bun no. Accá, no loiyóre 13 zon accíla. Oke, cúkuriya. Te arekkán sual goittó saidé onore, onore edún halot ókkol dekkón. Onor sukor muntú eilla halot ede, Borma ede military hore, zeta amar onor rocket ókkol marer, Mog bagi. Military hore giyé? Military tara, tara marer de fúnir de, kintu dum gorí maille tarár tí military mari di, mari di, tí banai. Ji. Mog bagi tí dum gorí mari di, beggún manúic mori zai. Accá, oke, cúkuriya. Giyé de háli onor aibar thaimor modde military dekkó né? Military nai, nai, beggún Mog bagi mari de. Accá, oke, Mog bagi onora ki hoór aibar thaimot? Añárar Mog bagi kissú hoór de no hoór, mara dhoóñr dhoóñr hátiyar bum bari mare de, dhoóñr dhoóñr gorí. Accá, Mog bagi Bangladecor modde aái zaibolla buli hoóre onorare hoiyé niki? Mog bagi Bangladecot aibálla no hoóre, añárare aiyé de, de dum dum mari mari, manúic mari félai de, saidot mari. Beci manúic mori giyé. Accá, oke, cúkuriya. Onora eto dhoilla halot ókkol dekkó, onora ki zano né Bangladec, onora aái giyé goi ere, Bangladecot abar wafes Borma zai faribo de, onora dilor modde tamanna rakón? Yar dilor modde tamanna nai de, itara Mog bagi ar era ar Rohingya ore mere bala bala. One ki ummid rakó né Bangladecor hókumote onorare ere tákibolla zaga dibo de hégan? Yar añí keéngori zana za, ki nai ere. Accá, oke. Te arekkán sual goittó saidé añí onore, onora de Bangladecor mazé onora aái giyé goi. Onora héilla sukor muntú onora farilla, hodún foijjonto manúic onora dhokaisi boinno? Ó, aró beci beci gonibar nai, gonibar nai, ikkatte ikkatte asé de, ek góror mazé 10 family, 20 family, bore, ato bore, fuain loi bore, ere bát pani nai, onor dhoilla sóor de foran bazar de gori gori. Ekkán góror mazé óile 20 family, 40 family nile. Añára Rohingya, Rohingya zetará Bangladecór mazé giyé de háli 1000 Rohingya ókkol asé, añára bicí family ókkolore rabata goijjí. Zetarár hálot military janta dahá no zar, beggín Mog bagi ókkol. Mog bagi ókkole crimes against humanity, war crime, genocide goríyore duniyattu dahár. Ar dháktu drama gore international community r muntu. Ehóno thaimor modde UN ottu urgently action loón sa, Arkanor Rohingya beggín hótom gorí félar. Arkanor zobinor modde giyé de háli aiyó, to, 117 Rohingya ókkol on the spot or modde rockets ókkol, drones ókkol mari, furaiyore mari félaiye, zetarár añára asé video ókkol, evidence ókkol, gobá ókkol ottu añára zani faijjí. Ar ehón itará Rohingyar activist ókkol, dec bidecor Rohingya ókkol, zigín dhokasi boni zargói ar Bormar modde asé, itarar ikká hámica nozor rakón sa, insán ókkol igín Bangladecót ai zargói. Na to itará gar hol loi ai faijje, na to kessú loi ai faijje. Ziyán UN or torfóttu urgently, immediately insán ókkol igínore táki fare de, Bormat óilok, dhokasi sekkan óilok, zere óilok, insán ókkol táki fare de, basi fare de, inor bebosta gán gorí dibolla buli ore UN ore request gore sar ar Rohingyar harek zonore. Añí Saiful Hakkani, Rohingya reporter. Okay.